pola kèng nyarè mangsa, ro, Sar. Pas tèdhâ bân mengko rowa, arowa la bânnya'na abin orèng. Arapa, Lè'? Oh, ta' bujur sakè' ya, panas kabbhi. Duh, wa' ghi' sè lèbât, Sar. Sar. Duh. Iyâ, Dul. Dimma, Dul? Ghu tao. Pola kèng nyarè mangsa, ro, Sar. Hah? Nyarè mangsa, ra, rowa. Ayo, orèng. Paggun ta' ghellem ambu bhâi. Paggun ta' ghâdhâ kalakowan, ro. Ta' tao. Buh, embu, Sar. Arapa? Ngabâs dâna. Ini, Mak. Wah, cè' ngabâs, Bang. Torot. Duh, ta' langkong, Kè. Jhâ' ma' sajân sukses bhâi, Mat Pèlor, rè. Sala pas ta' adi'-bâri' apa ka sèngko'? Assalamualaikum. Duh, ma' bâdâ rèya. Mangkana rè bahaya can rèng-orèng. Waalaikumsalam. Bâh, lèngghi, lèngghi, Kè. Lèngghi, Kè. Bâdâ napa, Kè? Ma' bhuruna maèn ka'dinto? Iyâ, tadâ', Cong. Engko' maèn-maèn rèya. Oh, èngghi, Kè. Ampon ngarokon, yâ, Cong. Yâ, kèng ta' andi' pèssè sakalè sè mellè ko', yâ. Oh, èngghi, Kè. Kala' pas karoko', Mak. Kakè sambi amat-salamet, Cong. Ma'lè jhâu dâri musibah bân panyakèt. Èngghi, Kè. Ghulâ pon segghut asadhekka ka orèng ta' andi'. Bâh, engko' rè ma' ta' mèlo, Cong. Engko' rè ta' andi' kèya. Jhâ' man-èman mon ka dhunnya. Sambi kèman ibâdâna. Mon la sakè', Cong, pèra' ghun karè kastana, Cong. Duh, ko' ma' ta' nyaman yâ pèkkèran. Nèka sarong, Kè. Ghâbây salameddhâ ghulâ. Pas è dâlem bâdâ pèssè 5 juta, Kè. Iyâ, dâ' iyâ, Cong. Ma'lè jhâu dâri musibah bân panyakèt. Èngghi, Kè. Iyâ, dinah sakalangkong, ko' paterrosa, yâ. Èngghi, Kè. Kalangkong, Kè. Yâ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mon kakè ta' enga' dâ' sèngko', abâssaghi, yâ. Ta' kèra nyaman odi'na kakè dâ' budi dâri satèya. Duh, ko' ma' ta' nyaman, yâ, firasat. Ya Allah, mandhâr ghi' parèng salamet abâ' sakeluarga. Dul, malem katamoyan Kè Songot, Dul. Bâh, anu apa, can, Man? Ma' buru namoy ka roman, bâh. Pola la ngatèla bâ'ân la sukses, kan namoy dâ' enna'. Ghu tao. Nyoro asalameddhân ka engko', Dul. Marè jhâuwâ dâri musibah bân panyakèt, ca'an. Bi' ko' èberri' sarong, Dul. So pèssè 5 juta. Bâh, tè-ngatè, Mat. Robâk jârèya orèngnga. Iyâ, mon ghun pèssè 5 juta, adâ' arghâna ka bâ'ân. Iyâ, mon ka bâ'-abâ'ân rèya, nyèlo, atompang seksek ka dâdâ. Iyâ, Ka'. Pas tètèp bân mon karowa, arowa la bânnya'na abin orèng. Ta' jiyâna, Lè'. Paya rè, ko'. Kodhu ngastètè dâ' budi. Ta' langkong, yâ, Mat. Bâdâ parlo di laonna, yâ. Bâgi rammènè sakonè' ta' arapa. Wah, bâdâ parlo apa rè, Dul? Yâ, parlo dhibi', iyâ. Bâ, ènom ghâllu, Ten. Ènom, Ka'. Iyâ, Lè'. Bân ta' ngènom, Ka'. Oh, iyâ. Yâ, ènom, Ka'. Lè' bâdâ bhâreng, Ka'. Ah, iyâ. Bâh, can bân mangkat lako Jakarta, Lè'. Ma' ghi' ta' mangkat? Palèng ko' satengnga bulân aghi', Ka', mangkat. Iyâ, kor pa'-pateppa', Lè'. Nyarè lako, jhâ' nyarè lakè. Dinah, ra, Mat. Lè' andi' pangalaman tang alè' rèya. Yâ, mon nè-bânnè pas poppo, iyâ. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lèngghi, Kè, lèngghi, lèngghi. Bâh, ma' sampèyan, Ki? Parlo napa, Ki? Ko' terro ngènjhâma pèssè, Cong. Mon bâdâ 10 juta. Kuh, ma' cè' rajâna, Kè? Arapa, Cong? Tadâ', Cong. Majâr bulân dâteng, ko', Cong. Bhunten, Kè, bâdâ, Kè. Engkèn, Ki. Ki kala, Ki. Bilang lagi. Nèka, Kè, manabi apa? Ghenna', rè, Cong. Èngghi, ghenna'. Dinah ko' majâr bulân dâteng, yâ. Bulân dâteng, Kè. Bulân dâteng, majâr. Izin ko' maso', Cong, yâ. Ghi. Assalamualaikum. Ghi. Dâ' remma Kè Songot rowa? Ma' tadâ' kabhâr. Mon sè ajhânjhi sabulân, yâ dulâ 6 bulân, yâ. Tadâ' kabhâr sakalè. Arapa, bân, Lè'? Ma' coro' aghimeng. Anu, Ka'. Kè Songot ngènjhâm pèssè 10 juta. Jhânjhina sabulân. Kèndhâlâ satèya sampè' 6 bulân, tadâ' kabhâr sakalè. Bâh, bân ma' ghi' buru ngabâlâ, Lè'. Sè ri'-bâri' bi' kaulâ marè bherri' sarong, rosa pèssè 5 juta. Yâ, pas ngallè ka bâ'ân satèya sè ènjhâmè pèssè 10 juta. Sala pas ta' majâr. Arè bânnè carana mon dhiri, Lè'. Dhu ghâllu, Lè'. Engko' satèya sè naghi ka roma. Dântos dinna' bân satèya. Ella, Ka'. Satèya malem Jumat Manis. Ko' firasat ta' nyaman, yâ. Bhâdhân cora' lemmes kabbhi. Sudah, patennang, la. Sambung du'a bhâi, Lè'. Hong Welaheng, sekaring pawono, langgeng sekar mayang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bâdâ apa, Cong? Ma' cora' cè' parlona, Cong? Ghulâ terro nagi otang, Kè. Ca'èpon sampèyan aotang pèssè ka Lè' 10 juta. Kasamangkèn pon 6 bulân. Kadhi ponapa nèka? Dhu. Yâ, ko' parappa'na ghi' ta' neggu' pèssè, Cong. Dinah mella bâdâ. Tai-santai rowa. Apa jhâ' ghuna urusan rèya? Anapa, Kè? Pèssè 10 juta nèka bânnè sakonè'. Kè, mon sampèyan akal-takal, sampèyan sala orèng. Kè, mon sampèyan sampè' lagghu' malem ta' majâr, èobbhâr makè compo' nèka bi' ghulâ. Jhâ' sar-kasar, Cong. Kè, manè bâdâna. Tako' ghun matè ju'-toju'. Ghulâ ta' tako', Kè, malè onèng sampèyan. Tèghâl ghulâ terrosa. Assalamualaikum. Yâ, antos sè lagghu' malem. Iyâ, bân, Cong. Alè'na kakè paghun tèbâ malem satèya. Kèng mon ta' tèbâ, jhâ' kolè'aghi songot, yâ. Abâssaghi malem satèya. خصوصا إلى روحي Samin bin Adam. Kuh. Mè' akadâ pana, ro? Mè' akadâ kon mat pèlo. Ka', ko' masakè' tabu' yâ, Ka', panas tabu', Ka'. Arapa rè ko'? Ya Allah, sapora'aghi, Ghustè, ya Allah. Dhu, cora' sowarana Lè'. Dhu, Ka'. Dhu, arapa, Lè'? Oh, tabu' cora' sakè', yâ, panas kabbhi. Dhu, Ka', sakè' sara, Ka'. Cora' bâdâ bangun tabu', Ka'. Dhu, sapa rèng wad-wadhân, ro? Acora' Mat Pelor apa Samin, dâ, yâ? Wah. Dhu, ta' bâdâ, Lè'. Arapa, Lè'? Ta' tao, Ka', sakè' tabu'. Dhu. Arapa, bân, Tarètan? Arapa, bân, Tarètan? Ta' tao, yâ, sakè' dâri ghellâ'. Aku rè ular dârâ, rè. Ènom, Mat, ènom, Mat. Ènom, rè. Ayo, pergi dulu. Duh, matè jâ la, Mat. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Adhu, Lè', mala tadâ', Lè'. Dinah, Mat, pasabbhâr, Mat, yâ. Kan lagi mangala' wudu bhâi, Mat. Dhuli, Mat. Dinah pasabbhâr, Mat. Manossa rèya ta' kèra odi' saterrossa. Sapa-sapa sè namen bhâghus neng è dhunnya, maka paghi' bhâkal salamet neng akhèrat. Iyâ, sabhâligghâ, Mat. Sapa-sapa orèng sè namen kajhubâ'ân neng è dhunnya, maka paghi' bhâkal èsèksa neng akhèrat, neng narakana Ghustè Allah Sè Maha Kobâsa, Mat. Dhâddhi, sèngko' sobâ'ân rèya, pong-pong ghi' bâdâ karèna omor, mayu dhuli atobhât, karna ajhâl rèya ta' ètemmo. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Sapora'aghi, ya Allah. Sadhâjâ dhusa-dhusa abdhina, ya Allah. Molaè arè mangkèn, Ghustè, abdhina atobhât dâ' ajunan, ya Allah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sabda Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Setiap na' poto Adam mastè serrèng ngalakonè dhusa bân kasala'an. Tor saghus-bhâghussa orèng sè ngalakonè dhusa èngghi ka'dinto orèng sè rajin atobhât." Hadis riwayat At-Tirmizi tor Ibnu Majah. Lebbi bhâghus saorang pendosa sè kobâtèr kalabân dhusana, ètèmbhâng saorang ahli ibadah tapè sombong kalabân amalla. Hadis riwayat Ibnu Athaillah. Semoga kita semua termasuk hamba-hamba Allah yang suka bertaubat. Amin, amin, ya rabbal alamin.